Is mise Ger Loughnane agus ó bhí mé an-óg, tá áit lárnach ag spórt amháin i mo shaol, an iománaíocht. Cluiche é atá á imirt go paiseanta le breis agus 1,000 bliain in Éirinn. Tá mé an-bhródúil as an bpáirt a ghlac mé féin sa stair sin mar imreoir agus mar bhainisteoir. Le roinnt blianta anuas, tá daoine á rá liom go raibh baint mhór ag an iománaíocht le stair spórt eile a imrítear i bhfad ó Éirinn, an haca oighir. Is cinnte go bhfuil an scil, an paisean, an luas agus an fisiciúlacht chéanna ag baint leis an dá chluiche. Tá sé i gceist agam an nasc sin a thástáil, cé chomh dlúth is atá sé, cé chomh sáite is atá muintir Cheanada sa haca, agus thar gach rud eile, conas ar éirigh leis na Gaeil nead a dhéanamh dóibh féin sa tír álainn seo.